Srang salo Kumari Modoti o TUIRPCT group ni bwkhaktwi nangkukmani kokrok twiwi koktwma thumnairokni panda songchajakha. Tei o koktwma thumnairokni panda songchakha TUIRPCT group ni president eba Kasko Daniel Borok. Koktwma thumnaini bwskango kwnwi kokno rwgwi saklaimung saklaikha bo. Bo saka, juda juda sanmung rwgwi TUIRPCT group ni bwkhaktwi hatai kotorni lahar kasulaimani swkangni salo, aboni yagulo borok borokni juda juda sanmung tisalaimani. Phiya lahar kasujakmani yagulono borokni sanmungrok supungjaknai hwnwi hapang bai gosiwi naharjakha. Gosijakmani yagulo borokni sanmung gosijakrok submit eba joma khlaijaknai datino hwnwi saklaimung saklaikha TUIRPCT group ni Kasko Daniel Borok. Abo bai baksa phainai bwskangni April talni 25 salmario Industrial ni North Eastern Chairman rokni manjakmung bai kaisa awareness camp rwgwi workshop panda khlaijaknani thangwi tongo. Aboni bagwi aro registration khlainani bagwi khok bachi rang fee riwi registration khlainani nangnai. Tei o workshop pandani bisingtwi hasteni joto lukurokno lakaini bagwibo lakai nahai manbainai hwnwi saka TUIRPCT group ni Kasko Daniel Debbarma. Tei sal kisa swkango Kokborok Sahitya Porishod ni bwkhaktwi Kokborok kokno Devanagari eba Bangla script bai khlainani bagwi montri okrano koi belai yapharlaimani abono rwgwibo khuk khengkha TUIRPCT group ni Kasko Daniel Borok. Bo saka, borok hasteni Tiprasa rwng swrwngnairokni logio tongo tei Roman script ni bagwi borok jephru phano Tiprasa rwng swrwngnairokni samo tongnai tei choba bo khlainai, nangkha khe thwi bo rwnai. Abtwi hai hwnwi no sai khna rwkha bo. To TUIRPCT talo waisa achugo. Chini je lama kaso bachijak rok chwng bebak chini ready wngbaikha tabuk joma rwnani twi. Tei kaisa hwnkhe kwthajak 25 tarikh o industry awareness cum gathering. Industry ni North East ni chairman phainai TUIRPC. Chini Downtown group bai chini TUIRPCT ni group plus DM ni bodol ba jekunu sikkito borok industry khuluknani hinkhe, loan nana hinkhe aro chwng lukurokno kobogo phaidi, chwng rwnaiya, ani sakaino ang saka, borok awareness camp paikhe olo training khlainai. Abo jekunu hotel khuluknani, kunu ekta project kotor khlainani, dealer wngnani, tam tam rok amo haio abo training khlaijaknai. O seminar o manjak khe borok sinai. Hingke je abo yak tisanai ya sara Tripura ni lukurok se. Norok nijini borok, puisa bai borok phaithwng, 50 taka aro chini registration fee, hingke chamung kaisa charwi rohornai. Khairogwi borok chuba kha hwnkhe chwng jora o 1-2 taka gari bhara rohor mano, abo siriya kho jani bai jama phainai. Omo ni bagwino tini chwng ringo. Omo kaisa ni bagwino tini no kok chalai. Duita bole. Oh, duita. Chini to monthly, chini list chwng cherwi naibaikha, chwng tamo hwnai, chini je khlaina tongmani, abo ready, tabuk chwng joma rwnai, abo chwng saltam. O cherwi naisinai ta, biyang bwswk tamo tong. Abo naiwi pai thingkhe chwng rwbai sinai, abo cholinai. Tei kaisa tongo, jeta o secretariat o meeting mani maino chwngno soya. Tama tama issue tongo, one issue tongo hinai. Chwngno chwng chithi riphika khoroknwi khe. Nangkhe chwng delete sinai hai khlainai. Abai tabuk khe rwnani ma, ahai khe se borok hai wngwi tongo. O jaga nwng sai phano chwng sanai. Chwng to Roman script ni sosomai pokhe. Jekunu somoi amrok khlai chwng ready tongo. Ebong kok koyo ready tong hwnkhe porikha kwrwi abo hai jorao student chini dophano hamnai nawi ekdom mai asak 1 week hati barsa phano chwng amrok khlaina bagwi TUIRPC chwng ready tongo chini dophani bagwi. Thangnai 3 tarik kaisa Kokborok syllabus no twi meeting khlaikha, aro kaisa Roman script ya khe Devanagari khai kha, ta Bangla script bai ma swnwi hwnwi amo twi kheno tamo step nang. Abono to chajakya, Bangla script tongthung, nangkhe Devanagari tongthung, Roman script le chwng kwbangno abono swi mano, saibo mano, angbo swio, chwng agini simi tongo, chwng abono hamjago, chwng abono choba logi bo rwnai, chwng nijebo nangkhe choba nongkhornai, nongkhorwibo tongo, saibo tongo. Abo Chini chwng mana nango, wngna nango. Chwng abo central government, state government, CM soi abono chwng kip kiriya, chwng abo chajakya. Chwng abono condemn khlaio, wngna nangnai, mana nangnai, nangkhe chwng choba nangkhe thwina nangkhe thwirima dolo chwng tongnai. Thangnai no jeno phaiphuru rogo bo amno a chukti tuk tongo. ADTF chukti o tongo, ENPO tongo. Abo twi nangkhe chini baksa case rok khlainai, chini dol bo kwbangma bwle. Jotono abono khe Roman script wngna nangnai se. Chini joto returnees yak tisanai joto bodol, chwng khe aboni pokhe se. Bangla tongthung, Devanagari tongthung, chini le chwng abo bai swimano, abo bai saimano, abo bai no chini gothogo, chwng abo se support. Thangnai no kaisa meeting khailaikha, meeting khailai yagulo Bikash, montri Bikash bai malaini kok tongo, amo malaikha bai non kok bahai. Chwng malaikha, salaikha, abo aboni sakale chwng a joto bodol khe secretary meeting khaimani, abo podre pod bukung bolongni issue tongo hinwi abo minus no soya. Chwng teisa abono chithi rikha, nangkhe Delhi ponjo sinai hinwi. Tamo khe ringwi akoi nangwi sikha. Tini malaini khwlang malaini aboni tini. Tam tam tong a jaga. A jaga to chwng nukha o abono Kokborok Sahitya group, je borok chini dopha script no hamjakya, je borok amo submit khlaikha. Nwng abo khlaidi, nwng chajakya khe haphano omono nwng ta kebengdi. Chwng le choba bo khlainai, sakale bo bachanai, chwng logi bo rwnai. Bo se, abo sini kwrak, strong decision. Phainai 25 tarikh no koita ni simi no? 10ta ni simi chini awareness camp, workshop wngnai.